shingra, Wunpawng ningpawt rai nga, Htingnu htingsa Wunpawng mung, majing rai nga, Ji woi ni a wunli, manu dan sut hpring tsup ai, anhte mung, anhte ga, anhte saw, anhte ra, n htum mat hkra makawp, mungkan htum dingsa htum hkring nga lu na. Daw kaba 4, rawt malan mung sa galaw ai hkrun lam. Kaji 11, Brussels de Geneva zuphpawng. Dai zawn rai, zuphpawng kaw shanglawm lu na matu yak ai lam amyu myu hpe rai di kau nna, shaning shagu hpawng ai APLFD hte WLFD zuphpawng ni kaw hkan hpawng lawm ai hta, Geneva hte New York hkan e galaw ai United Nations zuphpawng ni kaw mung lang hte lang hkan shang lawm lai wa sai. Kachin myu sha rawt malan lam hte Myen mung a lawng lam ni hpe tang madun wa sai. Ndai zawn re ai zuphpawng ni kaw hkan lawm tsun shaga ai mungga ni hta na, nkau hpe mung, laika buk a hpang jat e shalawm bang tawn da ai. Ndai Brussels zuphpawng kaw Kachinland Chapter a takasa hku nna, Doctor Stephen Morse an lahkawng sa shang lawm ga ai. Ndai Brussels zuphpawng ngut ai hte Geneva kaw galaw nga ai UN zuphpawng e bai sa du shang lawm ga ai. Zuphpawng lung na matu mying jahpan jarang sa bang nga nga yang, masha marai langai mi shingdu de nna sa ahtawk hkra dat ai hpe na dat nngai. Dai shaloi, nhtang mada yu dat yang, UK na jinghku dingsa David she rai nga a hka, kaja nga a ni ngu tsun nna kabu gara shakram dat nngai. Jinghku wa gaw an lahkawng yan a matu grai tsang ya ai zawn re, myi man ningsam ni hte sadi jaw wa sai. Sadi mu, Myen Embassy kaw nna General Secretary gaw Myen up hkang magam hpe ninghkap ai ni hpe hkan jahkrit shama hkawm nga ai. Doctor Tawng Htun, Doctor Mada Yan pyi gaw wora jut kaw she makoi nga ma ai, nga nna tsun dat ai hte, dai wa hpe gara kaw tam la mai ai kun ngu san yang, mi yet sha ndai yang hkan madoi asoi hkawm nga ai hpe mu dat nngai, nga nna tsun dan ai. Jut shagu de chyam hkra bai mada yu dat nu ai. Wora wa rai sai, kadun dawk rai nna, sut achyang bu hpun tawn ai wa nan rai sai, nga nna madi tsun dan ai. Dokta nye a hpang kaw lawan hkan nang rit, jinghku ningnan hkan tam ga, ngu matsun jaw nhtawm, dai General Secretary hpang de ading tawk kama sa wa dat ni ai. Shi kaw du ai hte, nachying kabu ai ningsam hte, jinghku wa e, kachyi pyi myit mada ai bai hkrum lu ai majaw, kabu la nngai law, ngu tsun let, alum ala shakram la nngai. Shi gaw mahkrum madup law sai diplomat langai re nga yang, kachyi sha pyi n shayawm hkra, grai kabu ai myi man gan shalat la nna, zuphpawng de galoi du ai lam san wa ai. Ngai mung ya ya sha du ai lam tsun dan dat sai. Bai nna, ngai wa le grai anya ai she rai nga, naw kaji yang Myen ga gade shaga timung, n prat hkraw ai, ya dingla wa jang she, hkye la laja rai hkra, grau grau n prat mat wa sai. Ngai shaga ai hpe i gaw chye na ya n ni, ngu san yang, n tsang ra na re, hkrak sha chye na nga nngai, ngu nna mani sum rai ninghtang tsun pru wa sai. Dai shaloi makau kaw an yan tsun shaga jahta hkat nga ai hpe, atsin ayang hkan madat nga ai Dokta Nolon hpe General Secretary hte shachyen ya dat nngai. Dokta wa ngai hpe hpaji jaw da sai hte maren, ndai salang wa gaw Dokta Stephen Morse shing n rai, Dokta Nolon rai nna, nye a hkam ja lam hpe yu ren karum ya nga ai dokta wa re, ngu nna shachyen ya dat sai. Dai shaloi ngai gaw, Kyaw Win re, Myen Embassy kaw General Secretary lit la nga nngai, nga nna shachyen tsun dan ai majaw, shi gaw kadai wa re lam atsawm sha chye la kau sai. Tinang a lam shachyen na aten du wa sai majaw, nye a mying gaw jinghku wa chye nga sai hte maren, James Lumdau rai nna, KIO magam gun re, lit madung gaw Myen mung ngwipyaw simsa lam lu wa na matu, seng ang ai masha kaji kaba ni hpe hkan hkrum shaga ai lit re ngu tsun dan dat nngai. Bai matut nna anhte gaw mungdan langai a shangwang kata kaw shanu nga ai hpunau ni hkrai rai ga ai. Shing rai shada da a lapran kaw kahpu kanau majing zawn, tsawra guhkau hkat nna, ngwipyaw simsa ai mungdan hpe jawm gaw gap nhtawm, mungkan kaw dan hkung ai mungdan jawm gap la na malai, shada hkrum hkat ai shaloi, nyau zawn, yu zawn, yu hkat hkra, unu shalat ya kau da ai re. Ya gaw shi mung n nga sai, anhte matut hkrung sa wa ai hpunau ni jawm jahtuk nna, tinang a mungdan ngwipyaw simsa wa lu hkra shakut sa wa ra saga ai, ngu nna sha naw tsun nga yang, U Jaw Win gaw ngai tsun ai hpe teng ai lam galu galang madi shadaw ai ga, manaw hpe bum htawra hkran maga de she lai mat hkra tsun pru wa sai. Dai shaloi, dai ni gaw mali nhtoi kaja ai shani rai sai. Wan hkrat tum langai gaw, bum sumshi hpe nat shakrin kau dat lu ai atsam rawng ai re. Dai hte maren, anhte marai masum a kahkyin gumdin ai n-gun gaw, myi mung ting ngwipyaw simsa lam lu wa ai ningpawt ninghpang rai u ga, ndai hpe yaw shada nhtawm shakut sa wa saga, ngu tsun shadut dat nngai. U Jaw Win a ningmu gaw, ngai tsun ai madang hte grau dau mada ai ga, manaw hku nna bai tsun wa sai. Dai shaloi, anhte a mahku mahkau gaw, myi mung ting ngwipyaw simsa lam lu wa na matu ningpawt ninghpang gaw sharawt ai shadaw kaba rai wa u ga matu, masat dingsat sakse hku nna, n hten n run prat janat jawm mu lu na matu, anyen hpe sumla naw gan dem ya rit, ngu nna Dokta Nolon hpe karum hpyi dat nngai. Dai shaloi U Jaw Win gaw, "Saya, saya, hpaw ha le, hpaw ha le, sumla dim tim hpa n ra ai, rai tim, dai sumla kadai hpe mung n madun na matu hpyi nem mayu nngai," nga nna, grai matsan yu dum na zawn re ai myi man kaji hte akre anoi lajin laroi wa ra ai. Ngai bai nhtang tsun ai hta, ndai gaw grai ahkyak ai sumla rai wa na re majaw, kadai hpe mung madun na n re. Lani mi hta mungdan ngwipyaw simsa wa ai shaloi, sumla kaba jahtup la nna, nang jinghku kaba wa hpe prat janat shu mashi shu masha ni du hkra, arawng la nna, jawm yu lu mu ga matu, nang hpe jaw na ngu yaw shada let, dem ai rai sai, ngu tsun dat nngai. Dai shaloi shi a myi man gaw, kayau kaya rai kabu ai kun, myit yak mat ai kun, tak la ai she yang mat ai zawn, hkam sha nga ai aten hta myit di chyip rai dem dat sai. Aga, anhte a nam up aten ram ram la kau sahka ai, zuphpawng gawk kata de kalang ta shang wa saga i? Ngai gaw Myen mung na mung tsaw brang re majaw, Myen mung a dawng hkawn jun tawn ai kaw U Jaw Win hte rau dung na ngu tsun yang, shi gaw zuphpawng gawk kata e n kamshang ai myi man she madun pru wa sai. Dai shaloi ngai gaw zuphpawng gawk kata de ma ja rai shang wa nna, Myen dawng hkawn hkan tam yu yang, zuphpawng gawk ka-ang na saboi kaw mu dat sai. Dai saboi a shingdu kaw dung punghkum mali hpe yan lahkawng hku nna lajang tawn nga ai. Shawng na yan kaw masha kaba langai shi hkrai dung nga ai. Shi gaw Myen ambassador wa re lam hpang e chye la lu nngai. Ngai gaw shingdu na punghkum kaw sa shang dung dat sai. Dai hpang U Jaw Win hkan nang wa nna, ambassador a hkra maga punghkum kaw grai myit ru myit yak dik ai myi man ningsam hte wa dung dat nu ai. Aten kadun laman, ambassador wa gaw shi a shingdu kaw masha jasam langai dung nga ai hpe mu dat nna, grai mau ai ningsam hte shingdu kaw sa shang dung lawm nga ai wa kadai re ni, nga nna U Jaw Win hpe kahte san dat nu ai shaloi, KIO dak kasa re, nga nna mahtai jaw nu ai. Shan yan gaw dai aten kaw nna kachyi mi pyi n shamu ai sha, tingnyang up shaga nga ai de ading jan rai mada yu nna dung nga mat manu ai. Shan hpe yu nna grai agam mat ai majaw, aten hkying 20 mi daram na wa ai shaloi, rawt mat wa nna, Dokta Nolon gara de rai mat sai kun ngu hkan tam hkawm wa yang, Dokta Tawng Htun, Dokta Mada yan hte jut shara langai kaw dung nga ai hpe mu tam la sai. Dokta Nolon gaw ndai lam hte seng nna, ningbaw kaba Maran Brang Seng hpe lang hte lang tsun dan wa sai. Dai shaloi Dokta Tawng Htun e, nang shawng de ngai hpe tsun wa yu ai gaw, nang mung lama wa Geneva zuphpawng she sa lung yang, ngai koi yen ai zawn koi yen chyalu rai na re lam tsun pru wa sai. Ngai ndai UN zuphpawng sa lung ai gaw koi yen hkawm na matu n re, mahku mahkau hpe shangang shakang la na matu, Myen mung dawng hkawn jun tawn ai kaw alum ala rai Myen ambassador wa hte rau sa dung nna zuphpawng sa shang lawm ai hpe, na a myi hte asan mu la, sai majaw, kaga mi dangrang hkat shara n nga sai. Mungdan simsa wa lu na ningpawt ninghpang gaw, shada guhkau hkat ai hta n-ga, hkam daga nga ai kamhpa hkat lam mung lu wa hkra shakut ra ai lam ni hpe matut tsun nngai. Dr. Nolon a lit kaba gaw, Brazil zuphpawng sa du ai kaw nna Geneva zuphpawng ngut ai aten du hkra, aten shagu an lahkawng yan hpa baw galaw nga ai lawng lam ni, kadai hte hkrum shaga ai ginlam hte, kanawn mazum sumtang ni hpe ningbaw kaba Maran Bang Seng hpang de dingyang hpung hku nna tang madun ai lit rai nga wu ai. Shing rai zuphpawng hkan lung hkawm ai laman, ga shaga kau ai hpung manu jahpu ramrang lang kau ang saga ai. 1995, July 27, 30 ya laman New York kaw hpawng ai UN a 50 ning ladu hkrum zuphpawng kaba kaw mung, Kachin Len Dakasa ngu nna Kachin amyu sha ni a lawng lam ni hpe shadan shadawng ai kaw, Myen mung kata na mabyin masa ginlam ni hte seng nna mung, sumtang mungga tsun shaga nngai. Ndai gumung mungga hpe hpang jat lamang kaw bai mada yu mai nga ai. Ndai zawn re ai ahkaw ahkang la nna aten galu a matu Kachin amyu sha ramma ni kaw nna mung masa lawng lam, mahku mahkau, matut mahkai ginlam zawn re ai ni kaw myit lawm ai ni hpe woi awn nna, tatut mahkrum madup la lu ai rai yang, aten galu e amyu a matu akyu rawng na re ngu myit lu nngai. Rai tim, anhte hta ja gumhpraw hte seng nna yak ai mabyin sat lawat ni naw nga nga ga ai re ai majaw, galaw na matu mahkrun nga nga ai rai timung, tatut kaw rai n lu galaw ga ai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrun lam, kaji 12, jahpyak ai hpe mahtai jaw. Washington DC e, 29 lang na World League for Freedom and Democracy Conference galaw nga yang, 18 September shata, 1997 shani, President Bill Clinton gaw Capitol Hill kaw zuphpawng sa ai dakasa ni hpe shani shat daw jaw ai. Matut nna, Congressman Peng gaw State Department kaw American Foreign Policy hte seng nna briefing galaw ai. Myen mung ginlam de tsun du wa ai shaloi, Kachin Independent Organization, KIO gaw SLORC, State Law and Order Restoration Council hte gap hkat jahkring ai lam na chye lu ai. Shing re ai hta hkan nna, ndai zuphpawng kaw sa du nga ai KIO dakasa hpe san yu ai. Langai, nanhte gaw SLORC hpe kam ai kun? Lahkawng, nanhte gaw democracy hpe ra ai kun? Masum, lama wa democracy ra ai rai yang, hpa majaw Aung San Suu Kyi hpe n madi shadaw ai kun? Mahtai jaw rit, nga nna tsun wa ai. Mahtai, KIO gaw SLORC hpe kam ai n re, democracy hpe ra sharawng ai ni she rai ga ai. Anhte Kachin gaw American hpe chyeju madu ni hku hkam la ga ai. Hpa majaw nga yang, anhte gaw nat jaw jau ai nam masha ni rai nga ai aten hta, American missionary ni gaw anhte hpe makam masham lam kaw myi hpaw ya nna, laika hpaji ni sharin ya wa sai. Dai majaw, anhte hta yak ai lam nga wa shagu, American ni kaw na kasi yu la wa saga ai. Myen mung shanglawt lu ai shani kaw nna, Myen up hkang magam gaw mungdan hpe n tara ai hku dagup up hkang wa sai majaw, mungdan ting kaw majan mahpang byin pru wa sai. Up hkang magam government gaw rawt malan uhpung ni hpe n dang ai zawn, rawt malan uhpung ni mung up hkang magam asuya hpe n dang rai nga saga ai. Lahkawng maga de su machyi wa sai. Yawng hta grau su machyi ai ni gaw mung masha ni rai nga ma ai. Ndai zawn re ai mabyin masa hpe sang lang la lu na matu, American kaw nna kasi yu la ra saga ai. American kaw mungdan dinghku majan byin nga ai aten hta, democracy lam n tsun ma ai. Majan hpe gara hku nna shazim la lu na lam hpe madung tawn nna shakut sa wa masai. Dingdung dingda lapran kaw byin ai majan, shanhpraw shangyang lapran na manghkang, mungdaw langai hte langai a lapran na manghkang ni hpe sang lang la lu ai hpang, democracy gumung lam yan ni hpe shaga pru wa masai. Ndai aten hta, Myen mung kaw mungdan dinghku majan naw byin nga ai re majaw, SLORC hpe n kam timung, majan hpe shawng jazim la ra sai, ngu ai hkam la lam e hkan nna, mahkrun tam nhtawm, SLORC hte gap hkat lam jahkring ga ai. Anhte gaw democracy hpe ra sharawng ai ni rai ga ai. KIO gaw gap hkat jahkring tawn lu sai rai timung, kaga hpunau rawt malan uhpung ni hte SLORC a lapran na majan mahpang ni hpe mung jahkring kau lu hkra naw shakut ra nga ga ai. Mungdan ting simsa lam lu wa ai shani kaw nna gaw, democracy kamung tsun shaga mai ai aten du na sai. Dai majaw, dai aten hkan e democracy ra sharawng ai Aung San Suu Kyi hte jahkrup ra yang mung, jahkrup na aten rai wa na sai. Anhte a mahkyen lam shut ai rai yang, aten dep sharai shading ya na matu, KIO a gawng malai hpyi lajin dat nngai. Congressman Ning Htan tsun ai hta, anhte aten n daw mat sai majaw, ga baw ningnan bai matut saga, nga nna zuphpawng hpe bai woi matut mat wa sai. Daw kaba 4, Rawt Malan mung masha galaw ai hkrun lam, kaji 13, KIO a mara. Lani mi, Bangkok na UN magam rapdaw kaw zuphpawng sa lawm na matu, saw shaga wa ma ai. Dai majaw, sa hpawng lawm nngai. Zuphpawng hpang ai hte slide film ni madun dan nna, matut manoi sang nang tsun dan ma ai. Sumla ni gaw, Laiza kaw htaw shalai wa ai hpun htaw mawdaw 670 daram hte, Miwa hkran na bang e bum zawn rai hkra, sumpum shajawng ayai tawn ai hpun ni rai nga ai. Dai hta n-ga, hka kaw, hkarang kaw, ja ni htu nga ai sumla, bai Hpakan e lungseng htu nga ai sumla ni rai nga ai. Sang lang tsun dan ai hta, KIO gaw tinang a buga ginra na hpun kawa ni hpe tara nlang ai sha jahten sharun ai, bum lang hkaraw lamu ga grup yin hpe jahten sharun kau ai majaw, kasi kachat du hkra madaw ni mung hkan hten nang mat wa magang sai. Chemical amyu myu lang nna, hka kata na ashu ashan ni, dai hka hpe lu ai, shin ai dusat dumyeng ni, hkauna yi sun kaw nna, hkai n mai ni du hkra, jahten sharun kau masai. Azin ayang, jep sagawn yu ai shaloi, shawa masha ni a ningmu gaw, ndai sumla kaw mu ai hta, grau hten run ai hku nna, sakse hkam dan wa masai. Ndai jahten sharun ai masing a ntsa, azin ayang jep sagawn yu yang, KIO gaw tinang a mungdan hpe jahten sharun ai majaw, shut kaba nambat langai, Myen gaw up hkang magang rai nga ninglen, tara n shang ai bungli hta hkan madi shadaw ai majaw, shut kaba nambat lahkawng, Miwa gaw tara n shang ai hpaga gun rai hpe manu hpa hpa hte mari la nna, maigan gat lawng de manu kaba hte bai dut sha ai majaw, shut kaba nambat masum re. Shing re ai, mara kaba hpe tawt lai nga ai ndai hpung masum hpe shanhte hte ging dan ai dam ari jaw na matu UN kaw nna, mungkan tara magam rapdaw de tang madun na re. Dai majaw, mungkan grup yin kaw nna, ndai zuphpawng de sa du shang dung lawm nga ai myit su salang ni yawng gaw, hten run wa nga sai, mungkan a sali wunli ni hpe makawp maga na matu lit nga ai ni rai ga ai. Shing re ai majaw, sang lang wa ai mabyin masa a ntsa e langai hpra a mu jut hte maren tang madun na matu saw shaga dat ai. Tinang a mying gara hpung kaw nna ngu ai hpe shawng shachyen tsun nhtawm, ningmu ni hpe tang madun ya marit. Dai shaloi, kashun kashe rai 1000 jan tang madun wa masai. Mabyin sat lawat hpe yu yang, mara lu ai hpung masum hpe matsa kamak jaw mayu nna, wa she kaya rai, lata she mawng rai, shanhte ni masing sumting tawn ai matsa mawa ga ni yawng hte ru bun wa mara ai. Ndai hpung masum hpe mungkan tara magam rapdaw kaw jeyang na matu, tsa lam shadang hpring hpring madi shadaw ai hkrai rai nga ai hpe asan sha mu lu ai. Ngai mung tinang tsun mayu ai lawng lam ni hpe n lu tsun dan kau dat na hpe tsang wa magang sai. Dai majaw, hkinjang hpe maram yu nna, lamu de lata sharawt ladawn dat ai shaloi, tinang a ningmu tang madun na matu, tingnyang up kaw nna ahkaw ahkang jaw sai. Daw kaba 4, Rawt Malan mung masa galaw ai hkrun lam, kaji 14, shawa ningmu hpe jashai kau shangun dat ai Sumtang mungga. Nye a mying gaw James Lumdau rai nna, ngai gaw KIO dat kasa langai rai nngai. Dai ni gaw KIO a matu nachying ahkyak ai zuphpawng kaw sa lawm lu ai hpe, n-gup aga hte tsun n dang hkra manu tawn ai re. myit su salang ni, langai mi langai hpra, ningmu tang madun wa sai a ntsa e, bai azin ayang dinglik yu ai shaloi, ndai mungkan kaw shanu nga ai masha ni gaw, anhte Kachin mung kaw byin nga ai mabyin masa a ntsa kaw gade myit pu myit ba ya nga ma ai hpe chye lu nngai. KIO a gawng malai, nachying mara rawng dum nna, gade myit yawn myit kahpra mat ai hpe shan maram ya lu na ma ai, ngu kam ai. Ndai zuphpawng a ningmu gaw tengman ai lam rai nna, seng ang ai ni hpe mungkan tara magam rapdaw kaw jeyang na matu, jawm madi shadaw ai masing gaw tara nga sai, ngu hkam la ai. Maga mi hku nna sung sung li li bai myit yu yang, ndai zuphpawng kaw sa du dung nga ai ni yawng a mungdan ni gaw, n law htum, shaning shi lam, tsa lam, simsa lam hpe lu tawn nhtawm, democracy lam yan hta hkam daga nga nna, rap ra ai tara npu kaw shanu sa wa nga ai ni hkrai rai nga na re. Dai majaw, ndai zuphpawng kaw tang madun wa ai ningmu ni yawng gaw tengman ai lam ni rai nga sai majaw, dang rang na lung lam n nga ai. Rai timung, dai ni na aten hta KIO ginra kaw tsap nna mada yu dat ai rai yang, Myen mung kaw tara ai lam hpa mung rai n nga shi ai. Ndai ginlam tsun yang, htum na n re. Hpun kawa hte seng nna tsun ga nga yang, masha chyasam langai tinang a ginra na hpun ni hpe sa kran daw dat ai nsen hpe na dat yang, gade daram myit masin kahpra mat ai hpe myit dum lu na ma ai. Ndai gaw, anhte a hpun she re, hpa majaw sa kran ai i, ngu tsun yang, nang gaw hpun madu re lam, sakse hpa baw madun dan lu n ni, nga nna san wa ai. Hpa sakse sakgan ni mung madun n ra ai. Anhte ji woi ji wa ni a prat kaw nna dingyang madu wa saga ai. Kaga mi sakse sakgan madun dan n ra saga ai, ngu nna sang lang tsun dan ai shaloi, ndai prat gaw kadai wa rai tim, hpun madu re lam sakse hku nna tara lu ra ai. Dai tara n lu ai wa kadai rai tim, hpun madu n re. Dai majaw, nanhte gaw constitution n lu ai majaw, nanhte a buga na hpun hpe madu ai masha n nga ai, kadai rai tim, kran daw la mai ai. Ga shadawn, Miwa mung kaw kaning re ai hpun hpe kran daw yang, mara gade kaba nhtawm, gade ning htawng hkrat ra ai lam masat da nga ai. Rai timung, KIO a ginra de lahkam langai lai shang ai hte, tara n nga sai majaw, ra ai hku nna kran daw la mai sai nga ai. Shing rai KIO gaw hpun madu rai nna, n mai maga ai salawat masa pru wa ai majaw, masha chyasam ni majoi kran daw la ai hpe mada yu shalai nga na malai. Tinang a ginra kaw htaw lai wa ai hpun ntsa e kang hkan se sha pyi hta la ra sai, nga nna dawdan nhtawm, hpun hkan se kang hta la nga ai hpe madun wa ai sumla ni kaw mu wa saga ai. Hpun hkan se kang hta la lu ai gumhpraw hte buga gaw sharawt ai kaw lang nga ga ai. Ndai aten e KIO kaw tara nga timung, Myen mung hpe up hkang ai up hkang magam kaw tara ni rai n nga ai. Dai majaw, mungdan madang hte seng wa jang, KIO a tara hpe akyu rai n mai jashawn nga ai re. Mungdan ting hte seng ai tara lu wa na matu, KIO gaw aten galu e up hkang magam hte pawng nna constitution lu wa hkra shakut ka sa ka wa saga ai. Dai shaloi, maigan masha ni bai tsun ai gaw, nanhte KIO ni tara nlang ai Myen up hkang magam hte pawng hpawm nna constitution jawm ka nga ma ai majaw, nanhte mung tara nlang ai ni rai wa sai. Dai majaw, maigan masha ni gaw KIO hpe n mai madi shadaw ai re nga ma ai. Kaja sha nga yang, ndai zuphpawng kaw sa du shang lawm nga ai kadai wa rai timung, shawng ningnan tara n lu ai hkrai rai wa na masai. Mungdan a masa hte grup yin a masa rawt jat wa ai hta hkan nna, tsang langai a hpang langai tara hpe ka shalat la lu ai ni hkrai rai na ma ai. Tinang mungdan rawt jat wa ai shani gaw tara hkrak rai n lu ai mungdan ni hpe tara nlang ai hku nna jahpyak mai nga ai. KIO gaw mungkan salawat mabyin masa ni hpe dingdip maram yu nna, Myen mung ting maigan mungdan ni zawn constitution lu wa nna, ngwipyaw simsa wa hkra yaw shada tawn ai hku dang lu ai n-gun lang nna shakut sa wa nga ga ai. Rai timung, nanhte maigan salang ni hku nna gaw KIO hpe shut nga ai maga hku ningmu nga ma ai rai nga ai. Tengman ai lam yan de du wa lu na matu myit tau ya nga ma ai hpe chye lu ai majaw, myit n-gun lu nga ga ai, chyeju mung dum nga ga ai. Dai ninghkan ndai zuphpawng kaw sa du nga ai salang ni yawng hpe lajin laroi mayu dat nngai. Shut nga ai KIO a yi ngam hpe gara hku galaw yang, htap htup kaja wa na matu, lam madun la marit ngu nna lajin dat nhtawm, dung dat ni ai. Manit langai daram hkawt zim mat ai hpang, KIO dat kasa salang wa tang madun ai hpe madi shadaw ai masha nga pru wa nna, rawt tsun shaga wa ai hpe mu dat sai. Dai hpang KIO galaw sa wa ai gaw, aten langai hta tara hku nna ninghtan shai timung, tatut bungli hku gaw jaw nga ai, ngu mu nngai. Dai majaw, KIO hpe madi shadaw ai ni hkrai rai nna, ninghkap ai kamung hpe tsun shaga ai mi n lawm mat wa masai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa hkrun lam, kaji 15, mung masa a manya bu. Anhte gaw ginlam shagu hta ningpawt ninghpang kaw nna shakut shaja hpang wa ai ni rai nga ga ai. Rawt jat nga sai amyu masha ni zawn, myit dam lada ai lawng lam hta naw ning ra nga ga ai. Bungli langai hta shada jawm madi shadaw, hpaji jaw la na malai, hpunau shada a lapran kaw jahpyak hkat na maga de mahtang, n-gun grau lu ai zawn re ai ginlam nga wa sai. Ga shadawn langai tsun ga nga yang, ngai hte grai hkau chyap hkat ai KNU du kaba langai gaw, ngai hpe sa hkrum nhtawm, ngai gaw nanhte Kachin shada jahpyak jahpoi hkat ai hpe na lu ai majaw grai myit n pyaw ya nngai, nga nna sa tsun ai. Kaning nga tsun ma ni, ngu nna san yu yang, Jim Salum Dau gaw mung masa manya bu mat sai. Shi a shingdu kaw shi a madu jan langai hkrai sha nga ai rai yang me, Kachin myu sha ting shi a shingdu kaw ngang ngang kang kang tsap ya nna, jawm madi shadaw nga ai zawn zawn, maigan mungdan ni hkan e shi a hkum hpe shamyawk la nna, hkan tsun hkawm nga ai, nga nna jahpyak tsun ma ai kamung ni hpe tsun dan ai. Kadai gara shara kaw galoi tsun a ni ngu san dat yang, anhte Kachin myu sha ni yawng jawm chye nga ai wa a mying, Manipur, Karen New Year kaw mani shawng shani tsun ai, nga nna hkrak sha mahtai jaw ai. Dai shaloi, shi tsun ai ginlam ni teng nga ai. Ngai mung masa manya bu nga ai gaw, grai na sai she rai yang, nang gaw mani shawng shani sha na la lu ai majaw, grai pyi hpang hkrat mat wa rai sai, ngu nna tsun dat nngai. Karen du kaba wa gaw, abaw ginsin mat ai zawn rai nna, ram ram mau mat wa ai masa nga wu ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw ngai hpe hkuhkau myit tau ya ai hte sa tsun ai gaw rai sai, rai timung, ndai zawn re ai ga manaw gaw, anhte Kachin amyu sha shada a lapran kaw n ju hkat na matu, sumprat anin bang ya ai lachyum de gale mat nga ai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrun lam, kaji 16, KIO ginjaw dat kasa, Htai de bai du sai. Aten galu hta, KIO ginjaw hte matut mahkai n lu mat ai rai tim, ngang kang ai myit masin hpe shatsam la nna, tinang a hkum hpe tinang nan lit jaw la ai ladat hpe hkan shadik shatup galaw nngai. Maigan kaw Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung ginjaw a magam gun sa wa ai gaw shaning galu rai wa sai. Ginjaw de wa du na matu, nam lam mare lam hku nna tinang a atsam marai htum hkra shakut yu sai. Rai tim, mahkrun n mu tam nna, myit yak nga nga yang, 1982 ning hta du kaba Hkun Chi U gaw Chiang Mai kaw du sa wa ra ai. Ngai hpe hkrum shaga kau da ai hpang, ginjaw de bai ninghtang mat wa sai. James Lum Dau gaw ngang kang ai myit hte, Htai kaw rawt malan magam bungli ni naw matut gun hpai nga ai, nga nna ginjaw kaw wa tang madun ai ginlam ni hpe hpang e chye lu ai. 1983 ning kaw du kaba Gauri Zau Seng hte du kaba Manam Tu Ja Yan gaw hpyen hpung langai hte hpawn Htai jarit kaw sa du ma ai. Dai shaloi kaw nna Representative Office of Kachin Affairs, ROKA ngu ai makyit mahkai magam rapdaw hpaw nhtawm, wireless transmission hku nna ginjaw de maigan a lapran kaw matut mahkai lam galaw wa saga ai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrun lam, kaji 17, ginjaw de wa ai hkrun lam, KIO ginjaw wa na matu myit sumru nga ai hte sha gaw mahtai pru wa na masa n nga ai. Akawk mu hpaw na ra ai, nga nna, ja chyum mungga kaw tsun tawn ai hpe myit dum wa ai, rai timung, hpaw ya na chyinghka kaw akawk hkrup jang sha hpaw wa mai na re, ngu ai hpe mung myit dum jat wa ai. Dai majaw, du mai ai shara shagu hkan e du hkawm nna hkan akawk yu na matu dawdan sai. Myen mung kata kaw lai di nna, ginjaw de wa du lu na matu myit yu yang, lam dingyang kaw tai hpyen ni htap hte htap ladat amyu myu hku nna shingdang nga ai. Ginjaw ginra gaw Miwa mung jarik hte kahtyep ai lamu ga e nga ai. Miwa mung hku lai shang na matu myit wa yu ai. Kunming du hkra wa na matu gaw n yak na re, rai timung, Kunming hte ginjaw lapran kaw grai naw tsang gang hkat nga ai. Dai ten hta Miwa mung kaw Communist tara grai ja nga ai. Miwa mungchying sha ni pyi gaw, kahtawng langai hte langai a lapran kaw hkawm sa na matu, mare salang ni kaw nna madi shadaw laika sha n lu yang, n mai hkawm ai aten rai nga ma ai. Rai tim, shanhte gaw anhte hte mung masa ningmu n bung timung, shanhte gaw anhte a tai hpyen n rai nga ai. Dai majaw, dai lam hku lai di lu na matu, mahkrun tam wa sai. Yunnan mungdan na ningtau maigan makit mahkai lit hkam, Mister Lin Xian a magam rapdaw hkringdat hpe tsam mari sha rai, du kaba Gauri Zau Seng kaw nna chye la lu ai. Kunming du hkra sa wa nna shakut tam yu yang, hpang e grai yak ai hte tam la lu nngai. Shi a magam rapdaw gaw ram ram kaba ai wang kata kaw re, wang chyinghka kaba hpe akawk dat yang, chyinghka sin ai wa gaw kadai hpe hkrum mayu n ni nga nna san dat ai. Mister Lin Xian hpe sa hkrum nngai ngu tsun dat yang, nang a amying kaning nga ma ni kun nga nna san wa ai. Ngai mung tsun dan dat sai. Tau nna shana tawn ai lam nga sani nga nna bai san pru wa ra ai. Dai shaloi shi gaw Miwa ga sha chye ai masa nga ai majaw, 没有电好好吗，你给我吗, ngu nna gumra rem ai Miwa ga tsun shaga aga hte lata she mawng rai nna tsun dat yu yang, hkap chye na ya ang sai. Dai shaloi ngai hpe shanhte magam rapdaw hpung nambat ka ya nna, chyinghka makau kaw la nga shangun ai. Shi gaw kata de shang mat wa nna, jahkring mi rai yang, chyinghka lam de bai pru wa ra ai. Mister Lin Xian hpe hkrum na matu ahkang n jaw ai, hpang de ndai magam rapdaw kaw galoi mung hkum sa sa nga nna htet dat ai, bai nhtang mat wa nu, nga nna wa tsun nhtawm, chyinghka kaba hpe dem nga hkra la dat nu ai. Mister Lin Xian hpe gara hku tsun yang madat ya na ngu ai hpe, dai shani tup atsam htum hte myit sumru yu nga yang, hpan wa Madu Karai Kasang hpe myit dum wa ai. Wa Karai Kasang e, ngai hta ning ra nga ai machye machyang jaw ya nna ngai hpe hpyi shawn ai ga hpe hkap madat ya na matu, Mister Lin Xian a kraw lawang kaw shanu ya rit law, ngu nna kyu hpyi nngai. Hpang jahpawt hkying 9 aten hta Mister Lin Xian magam rapdaw kaw sa du nga ai aten rai na sai ngu maram la nna hpung hku shaga dat bang dat nngai. Ngai gaw, mani nang hpe sa hkrum ai wa re, grai ahkyak ai lam tam madun mayu ai majaw, matut wa ai re, ngu nna sha naw tsun nga yang, nang hpe ngai hpang de hkum matut wa sa ngu, mani htet dat ai hpe hpa rai n chye na ni, nga nna tsun let, hpung jahkrat kau dat nu ai. Kut hkai chyum jawng na, Sara kaba Lahpai Zau Yaw tsun yang, chyinghka ngu ai gaw ndang hti hkra law htam ai, seng ang ai chyinghka hpe akawk jaw jang she hpaw wa na re, nga ai. Dai majaw shani tup myit sumru yu ai hpang hpawt de gaw masin kaw n-gun ningnan shalat ban bang la nna, laklai ai chyinghka hpe lata la let, bai akawk yu na matu dawdan ni ai. Dai jahpawt matut mahkai ai ni ntsa e dinglik yu ai shaloi, Mister Lin Xian hpe matut dat ai aten gaw hkying 9 re. Dai aten gaw magam rapdaw kaw nnan sa du ai aten rai nna, naw ba nga ai, namdum naw shang la nga ai, shi a npu na ni hpe dai shani galaw na bungli ni matsun ra ai hte, myit marung marang byin nga ai aten rai na re. Dai majaw, lata ai aten gaw shut mat ang ai. Dai ni kalang mi bai matut na matu mung, shi a myit rai n zim ai aten naw rai na re majaw, bai matut nna mung rai n manu na re. Hpawt de mahtang, dai salang wa magam rapdaw kaw myit mi azim rai sa du dung nga ai ten hpe jahtuk nna bai matut dat na matu dawdan nngai. Hpang jahpawt hkying 10 aten kaw tinang tsun na lachyum hte nsen hpe jahtuk la hkra rai nna, Mister Lin Xian hpe bai shaga dat ni ai. Du kaba e, nang hpaji jaw ai hte maren Bangkok de bai ninghtang wa na matu hkyen nga nngai. Ya gaw nang du kaba hpe shakram kau da mayu ai majaw shaga dat ai re. Ngai gaw anhte a ginjaw de n du n mai re ai bungli lu nga ai majaw, gade yak timung, byin mai ai mahkrun tam la nna, du lu hkra shakut na re. Shing rai, ginjaw kaw wa du ai shaloi, nang du kaba hpe gara hku karum hpyi yu sai lam, nang gaw ngai hpe myit tau ya nna grai karum yu ya mayu ai. Rai tim, salawat masa amyu myu a majaw, up hkang magang kaw na tawn da ai tara ni hpe tawt lai nhtawm, n mai karum ai hpe atsawm sha chye na ya ai lam, ginjaw kaw wa tang madun na, anhte KIO gaw Miwa gumsan mungdan hte mahku mahkau gara hku galaw wa ai labau kaw mung, kamsing sumhting tawn ai lam galaw na re. Lama wa, lani mi nang du kaba wa anhte a KIO ginjaw du ang yang, dai ka tawn ai masing sumhting labau hpe wa mu hti na re. Dai ni na aten hta gade karum dat mayu timung, salawat masa amyu myu kaw hkan nna karum na matu rai manu ai hpe mung atsawm sha chye na ya nngai. Anhte gaw shata kahtep ngyi hkat ai htingbu mungdan na jinghku jingyu ni rai nga ga ai. Dai ni karum hkat na matu rai manu ai rai timung, du na ra ai aten galu hta grau dam lada ai madang hku nna karum hkat lu na re ngu kam ai. Dai majaw, anhte a ntsa e myit tau ya nga ai du kaba a mahku mahkau shawang myit hpe manu tawn let shakram kau da ai rai sai, ngu tsun dat nngai. Dai shaloi shi hku nna, nang gaw gara shani bai ninghtang wa na matu lajang tawn n ni, nga nna san wa ai. Nbungli kaw dung shara rai n lu ai majaw, gara shani lu wa na ngu ai ninghtoi hpe naw la nga ra na re ngu mahtai jaw nngai. Hpawt de gara de sa na kun, nga nna bai san wa ra ai, gara de mung n sa na re. Airline de nna shaga wa ai telefon hpe a la nna, hotel kaw sha nga nga na re ngu tsun kayin magaw dat nngai. Dai rai nna, hpawt de hkying 10 aten hta nang hpe hotel kaw sa hkrum na re, dai shaloi ra ai lawng lam ni hpe jahkrup la hkat ga, nga nna bai tsun wa ai hpe na dat nngai. Shani kahtep sa wa yang, yen koi hprawng chye ai zawn, bai ninghtang pru mat wa yang gaw, bai hkan nang nang rai chye ai, ngu ai shingra maka kumla gaw ndai mabyin kaw hkrak sha teng nga sai. Tsun n dang hkra kabu kau sai. Ngai hpyi shawn dat ai hpe Karai Kasang matsan dum la sai. Hpawt de gaw shi hte hkrum ai shaloi, myit sharawng wa hkra gara hku tsun na, ginjaw de wa na matu gade ahkyak ai lam jahtup tsun na matu myit nga sai. Hpang jahpawt hkying 10 AM tup kaw chyinghka akawk dat ai hpe na lu nna hpaw dat yu yang, Mr. Lin Shan gaw shi a magam rapdaw amu madu Daw Shu Yin ngu ai hpaw mi num hte sa wa ma ai. Kabu gara hkap hkalum la nna, tau nau jahtup tawn ai hte maren, hkap tang madun nngai. Dai zawn rai, hkying 3 aten 1 jan shaga hkat ai hpang, shi nan ngai hpe China Kachin lamu ga jarit kaw du hkra hkan sa dat na re. Nang hpe ndai lang karum dat ai gaw, shawng ningnan na lang hte hpang jahtum na lang re ngu matsing tawn u yaw, ngu nna myi she hprap rai matsun jaw ai hpe kabu gara hkap yin la ni ai. Dai majaw, hpawt de manap hkying 6 AM kaw jin jin hkyen tawn nu, nga nna htet kau da let, bai pru mat wa masai. Kaja nan, hpang jahpawt hkying 6 AM kaw shi magam rapdaw na mawdaw hte nan woi hkawm sai. Dai shana, Tali kaw woi hkring nhtawm, hpang shana gaw Tengchung kaw woi manam ai. Masum ya ngu na shana gaw Yinjang kaw du ai shaloi, ginjaw de na takasa ni hte mung hkrum lu sai. Tinang a dum nta, htingbu htingra dinghku de du ai zawn nga nna hkam la nngai. Mr. Lin Shan gaw hpang shani ngai hte kaga manaw manang ni hpe KIO ginjaw makau na, Sama kahtawng kaw du hkra hkan sa dat ai hpe prat tup malap kau n lu hkra, shi a chyeju hpe a dum nga ai re. Kaba 4, rawt malan mung masa hkrun lam. Kaji 18, ginjaw pa jau nap hpaw du sai. Ginjaw na sa wa ai hpyen hpung ni tau nau nna Miwa Sama kahtawng kaw sa a la nga ma ai. Dai shana, nsin sin wa ai shaloi, pa jau kaw du saga ai. Ningbaw kaba Maran Brang Seng hte ginjaw na hpyen du hpyen la ni alum ala rai hkap tau la ma ai hpe, nachying wa myit dik dum mat nngai. Ndai daram hkap tau hkalum ai hpe shawng de n katut yu shi nngai. Hpyen dap ginjaw nap hpaw kaw masum ya sa nga nhtawm, maigan mung mung sang mahkrum madup ni hte mung masa hpyen masa ginlam ni htawn tsun kau da nna, pa jau bum de bai lung mat wa nngai. Ginjaw kaw nga nga ai hpyen du hpyen la ni hpe matut shaga ai hpang, India North East na hpunau rawt malan wuhpung mali hte hte yawng hpe gumhpawt nna, shani tup ga shaga nngai. Dai hpang, hpung langai hpra ginhka nna hkrum shaga mayu ai lam tsun wa ma ai hte maren, hkrum shaga nhtawm, shanhte san wa ai hpe mahtai jaw nngai. Dai hpang, ningbaw kaba Maren Brang Seng, dap awn daju du kaba Mali Zup Zau Mai, ninggawn amu madu salang kaba Lanyaw Zawng Hkra ni hte mung laksan rai nna, maigan mung sang masa amyu myu hte seng ai lunglam ni hpe ninghtoi 6 ya aten la nhtawm, ningmu ni garan kachyan galaw hkat ga ai. Dai zawn rai, hkrum shaga hkat ai kaw nna pru wa ai mahtai gaw, KIO a mung masa shamu shamawt lam yan ni grau grau dam lada ai hku htawt shamawt sa wa lu na matu, ningbaw ningla ni gaw maigan mungdan masha kaba ni hte hkrum shaga hkawm ra sai lam ni mu wa sai. Dai majaw, hpang jahtum e ningbaw kaba Maren Brang Seng hte ninggawn amu madu Lanyaw Zawng Hkra yan maigan de pru sa na matu dawdan saga ai. Bu hkawm laika galaw magang na matu, shan a sumla ni ngai hpe jaw dat ma ai. Bang kau du ai hpang, shata langai laman e lajang shajin tawn lu ngut sai lam ni hpe ginjaw de tang shawn shana dat sai. Daw kaba 4, Rawt Malan Mung Masa Hkrun Lam, kaji 19, mungkan shinggyim masha salang tang gun. Lani mi hta salang langai gaw ngai hpe laika sa jaw ai. Hpaw hti dat yu yang, ningbaw kaba Maren Brang Seng ka jaw dat ai laika rai nga ai. Laika la sa ai wa gaw salang tang gun ngu ai wa re lam hpe mung ka tawn nga ai. Shi gaw Muslim mungkan de matut la mayu ai lam, shi hpa baw galaw mayu ai lam gaw shi hku nna ading tawk tsun dan na ra ai lam, shi hpe dang lu ai daram hkap karum la na lam ni hpe ka da nga wu ai. Ningbaw kaba a matsun hte maren salang tang gun yaw shada ai ginlam awng dang wa lu na matu, shaning hti nna karum wa sai. Shi a yaw shada ai lam gaw, Myen mung na Muslim ni hpe kahkyin gumjin la nhtawm, shi woi awn ai rawt malan hpung hpaw na matu rai nga wu ai. Omet Liberation Front ngu ai rawt malan hpung hpe hpaw na matu shakut wa sai. Hpyen la ranrut nnan 100 jan mung training jaw na matu mying jahpan hta tawn lu nu ai. Dai shaloi Saudi Arabia mungdan kaw na masha kaba langai ngai hte matut ya na matu bai karum hpyi wa ai. Mister Amwe ngu ai masha kaba salang wa hpe laika hku nna salang tang gun a ginlam ni hpe shachyen ya nna, shi manu ai aten hta Bangkok de sa wa na matu mung lajin shalawm dat nngai. Dai hpang gade n na ai lama Mister Amwe kaw na nhtang shana wa ai laika hpe hkap lu la sai. Shi Bangkok du na ninghtoi hpe mung tsun tawn nga ai. Shi manam na matu Dusit Thani Hotel kaw reservation galaw ya na matu mung htet wa ai hte maren lajang da ya sai. Salang tang gun gaw Chiang Mai kaw nga ai majaw, Mister Amwe rai n du yang, lani mi tau nau nna Bangkok de sa du nga na matu htet dat sai. Salang tang gun gaw aten dep du yu wa sai. Mister Amwe an yan gaw shada guhkau hkat ai mung aten na wa sai majaw, shada da a akyang lailen ni hpe mung ram daw chye hkat ga ai. Dai majaw, Mister Amwe a akyang hta hkan nna shi myit sharawng ya na matu, gara hku jahtuk tam madun na lam tau nau nna myit tawn magang lu na matu tsun dan hpang wa sai. Shaloi ngai gaw Muslim re majaw, Muslim masha kaba langai hpe gara hku tsun shaga na ngu ai hpe gaw, she chye gaw e, nga nna tsun pru wa ai majaw, shi hpe kaga hpa mi hpaji hparat n ra ring sai, ngu hkam la nngai. Jahkrup tawn sai hte maren, hpang shani gaw salang tang gun hte Mister Amwe yan hpe hotel gawk kaw sa shachyen dat ya nna, shan hkrai angwi apwi shaga hkat na matu, ngai gaw coffee seng kaw sa dung nga nngai. Manit 30 daram na wa ai shaloi, Mister Amwe hpe hpung hku matut dat nna, shan yan angwi apwi shaga hkat lu na matu hte, shan yan jahkrup shaga ra ai lawng lam ngut jang, hpung hte shawng matut dat rit, jin ai shaloi sa woi la na lam ni tsun htet shana dat nngai. Shaloi Mister Amwe gaw jahkrup ra ai lam ngut sai majaw, ya jang sa woi la nu, nga nna tsun wa ra ai. Ngai mung grai na mau mat ya nga yang, kaga mi jahkrup hkat na lam n nga sai, nga nna bai tsun matut wa ai. Salang tang gun gaw mau mau rai nna hkan pru nang wa ra ai. Shan lahkawng yan a myi man hpe maram yu dat yang, shada hkrum shaga hkat ai hpang, bai hka wa na mahka e shakram dat ai shaloi, mani sumsai re ai myi man mawn nsam hpe madun hkat na matu, nau wa n ra sharawng ai myi man hpe mu dat sai. Ngai shachyen ya ai wa mahtang, matsa mala lama ma kabye hkrup la ai zawn she rai mat nga sai. Salang Tang Gun gaw shi a lit ngut sai hte maren Chiang Mai de bai lung mat wa sai. Dai hpang, shata langai daram na wa ai shaloi Salang Tang Gun gaw myit tsa amwi kaw nna, hpa shiga ni na n ni, nga nna san pru wa ai. Dai shaloi, hpa shiga mung n na ai lam tsun dan nngai. Nan yan hpe shachyen ya sai majaw, nan shada da chye hkat sai lam rai nna, shada da ading tawk matut hkat nga na sai ngu kam sai. Ra ang ai lam ni nga wa shagu, ading tawk matut hkat na sai ngu kam nga nngai. Dai majaw, nan shada ading tawk matut hkat mu, ngu nna ninghtang shana dat nngai. Dai hpang, shata masum mali daram na wa ai shaloi, Thai immigration du langai hte hkrum nngai. Shaloi, nanhte Kachin ni shada n chyu n tawng hkat ai lam nga wa ang sai. Mister Tang Gun ngu ai wa gaw, nang hpe rim na matu amyu myu nga nna sa shawk tawn ai lam nga ai, nga nna tsun dan ai. Dai hpang, kalang mi ngai hpe hkup hkau hkat ai hpyen dap nna, kai chyan du langai mung, nang gaw Thai mungdan hpe manghkang kaba jaw nga ai wa re majaw, nang hpe rim la nna jeyang kau na matu Mister Tang Gun sa shawk tawn da ai, nga nna bai tsun dan pru wa ra ai. Dai hpang Salang Tang Gun gaw Thai de sa du nga ai KIO dat kasa ni yawng hpe shi a sumpu kaw bang kau lu sai lam, shiga ni bai bawng pru wa sai. Ngai gaw hpa shiga n na ai zawn naw nga nga yang, lani mi tinang a ntsa na du kaba langai gaw, ngai hpe shaga la hkra rai nna, nang galaw tawn ai mara grai law sai, dai mara ni hta na grau kaba ai mara, myu shi mali a ntsa e sawk sagawn galaw nga ai, sadi nna nga u, nga nna sadi jaw wa sai. Dai shaloi, du kaba nang na wa ai shiga gaw, na a jinghku wa tsun ai rai kun, jahten sharum yu ai hpyen wa tsun shalat ya ai shiga rai kun, ngu ai hpe chye na matu, na a bawnu hpe shawng jasan kau nna, matut dinglik hkaja u, ngu ninghtan tsun jahpra dat nngai. Salang Tang Gun gaw, ladat langai a hpang langai shakut wa nu ai. England, Japan, America hkan nna shi hte chye hkat ai masha ni, ngai hpe laika shagun hkat ai ladat hte jawm jahpyak na matu lajin ai hte maren, National Democratic Front ginjaw de amyu myu nga nna ka pru wa masai. America langai kaw nna ka wa ai hta, American up hkang magam asuya gaw NDF hpe ra n rawng hkra karum na matu dawdan tawn sai. Rai tim, NDF kaw James Lum Dau ngu ai wa lawm nga ai majaw, rai n karum ai re. Hpa majaw nga yang, James Lum Dau gaw Ne Win a masha rai nga ai. American up hkang magam hku na NDF hpe n kam karum ai. Lama wa NDF kaw James Lum Dau n lawm ai rai yang, American up hkang magam asuya kaw nna NDF hpe ra n rawng hkra karum la na matu, jin jin rai nga sai lawng lam ni hpe, laika man sanit tup kaw sang lang ka bang tawn ai laika hpe NDF de shagun wa sai. Dai laika a copy hpe hkap lu la nna, ningbaw kaba Maran Maran Sem hpe madun ai shaloi, daw mi daram hti yu ai hte, hpa baw re ngu ai hpe kalang ta chye kau ya ai majaw, mani kau ya yu sai. Ang sha-a rai nna, lani mi ningbaw kaba Brang Seng hte NDF ginjaw kaw ga shaga hkat nga yang, shan hpraw la langai shang sa wa nna, shi a hkum hpe shi shachyen nhtawm, ningbaw kaba hpe sa shaga wu ai. Ningbaw kaba gaw, ngai hte seng ai laika ka ai American wa re ai hpe kalang ta chye nna, ndai wa gaw Thai kaw nga ai KIO dat kasa rai nna, shi a mying gaw James Lum Dau ngu ai wa re, nga nna shachyen ya dat nu ai. Dai shaloi ngai gaw shi hpe shakram la nna, nang myit su wa gaw nye a ginlam hpe grai tak kaba ya ai hku nna shamyawk ka ya ai majaw, grai chyeju dum ai. Ngai mung dai laika a ntsa e manu shadan arawng la nna ningbaw kaba hpe mung jaw hti sai. Hpang de galoi rai tim, nang myit su wa manu dum ai hku matut jahtup ka ya na re ngu ai hpe tau nna myit mada nga ai re, ngu nna chyeju dum ga tsun dat nngai. Shi a myi man hpe mada yu dat yang, lama wa shaban she lu ai rai yang, kalang ta ga kata de htu shang mat wa na hkyen ai zawn re ai myi man she madun mat nu ai. Ngai hkali tsi naw wa sha la na, ngu tsun let, ninghtang pru mat wa sai. Dai shani kaw nna, dai jinghku wa gaw James Lum Dau a kamung ka ai hpe n mu lu saga ai. Daw kaba 4, Rawt Malan mung masa hkrun lam, kaji 20, mungkan zuphpawng kaw nna shachyut shapraw katut. Texas mung daw na mare daju rai nga ai Dallas e mungdan latsa jan kaw nna dat kasa ni zuphpawng lung nga ma ai. Dat kasa ni langai a hpang langai mungga htawn nga ma ai. Dai kaw India na dat kasa salang wa gaw mungga sa htawn nga ai. Shi shaga ai hta, ndai zuphpawng kaw sa lung lu na matu tawn da ai tara ni gaw dat kasa shagu tara shang gaw sharawt da ai mungdan lu ra na, dai mungdan gaw UN hpung shang mungdan rai ra na, dai atsam madang n hpring tsup ai kadai dat kasa wa mi rai timung, ndai zuphpawng kaw n mai sa lawm ai, lama wa sa lawm ai masha nga yang, dai dat kasa hpe ndai zuphpawng kaw na shachyut shapraw kau ra na re. Dai rai yang, ndai zuphpawng e Kachinland ngu ai mungdan kaw nna dat kasa langai gaw, shanhte a dawng hkawn she mawng rai hkra, sa dung shang lawm nga ai mungkan kaw Kachinland nga nna tara shang gaw sharawt tawn da ai mungdan n nga ai. Kachin ngu ai masha amyu ni nga ai rai tim, shanhte gaw mungdan rai n lu ai ni re, shanhte gaw Myen mung kaw shingbyi nga ai ni rai nga ma ai. Grai n hkru ai rawt malan wuhpung ni rai nga ma ai. Shanhte a mungdan na up hkang magam hpe ninghkap gasat nga ai ni rai nga ma ai majaw, dai ni Myen mung gaw n sim n sa, dumru dumra byin mat wa sai. Dai hta n-ga, shanhte gaw India mungdan na lagu lagut matse labye re ai rawt malan wuhpung ni hpe shanhte a ginra de woi la nna, hpyen hpaji hte mung masa hpaji ni pang langai a hpang langai rai sharin ya nga ma ai. Sharin ngut sai ni hpe India de bai ninghtang wa ai shaloi, hkyit hkam ai sanat laknak ni, ja gumhpraw ni n taw n tsang jaw dat ma ai. Dai ni na aten hta India mungdan mung n sim sa mat sai. Dai majaw shi gaw ndai zuphpawng kaw sa du shang lawm na matu n ging dan nga ai. Ndai zuphpawng a mugun lit nga ai ni shi hpe ya jang ndai zuphpawng gawk kaw nna shachyut kau mu, nga nna grai pawt ai nsen hte matsut jaw dat let, shi a shara kaw wa dung nna madoi asoi nga nu ai. Mungdan amying hpang ai laika si hku nna shaga wa yang, I kaw du ai shaloi, India dat kasa wa sa shaga ai zawn, K kaw du ai shaloi mung Kachin dat kasa wa sa shaga ra sai. Tinang shaga ai hta dai ni na Mali kaja ninghtoi hta e, Kachin myu sha ni a matu nachying kabu hpa shiga na lu ai majaw, n-gup aga hte tsun n dang hkra kabu nngai law. Hpa majaw nga yang, ngai gaw Kachin rai nga ninglen, Kachin a ginlam hte seng nna, shawa man kaw asan apra tsun dan na matu manu dum ai. Rai tim, anhte a Kachin ni a hpuba hpushawng rai nga ai India dat kasa wa gaw, anhte a ntsa e myit tau ya nhtawm, atsang arang rai sang lang tsun dan sai. Dai ninghkan, Kachin amyu ni yawng a gawng malai hku nna tsun n dang hkra kabu chyeju dum dat nngai. Shi tang madun ai ginlam ni yawng gaw, tengman ai sumtang ni hkrai rai nga ai. Anhte Kachin ni gaw Myen mung na n law n la re ai amyu kaji rai nga ga ai. Anhte gaw Myen mung ting hpe dumru dumra shanut shanat byin mat wa hkra galaw lu ai ni ngu nna tsun ai rai yang, shawa masha ni gaw gumrawng gumra arawng mala nna tsun ai, nga nna ngai hpe jawm jahpyak kau na ma ai. Rai tim, ndai ginlam ni hpe gaw ngai tsun ai n re, anhte a lunglam azin ayang chye nga ai hpuba hpushawng wa kaw nna tsun shadan shadawng dan ai re majaw, tengman ai ga kamung nan rai sai. Grau nna Kachin amyu gaw masha wan hkying lam hku nna law htam nga ai India mungdan hte shadawn hkat ga nga yang, myi si galaw na daram sha pyi n law nga ga ai. Rai tim, dai zawn re ai mungdan hpe tsang ayai mat wa hkra galaw lu ai nga nna tsun ya ai majaw, nachying arawng la nga nngai. Hpang de galoi rai tim, dai ni na zawn re ai ahkaw ahkang pru wa shagu, anhte hpe n-gun jaw la na matu tsun ya rit, ngu nna Kachin amyu yawng a gawng malai aja awa hpyi nem dat nngai law, ngu nna bai tsun yang, India dat kasa wa gaw zuphpawng gawk kaw nna n di n da, bai li bai la rai, kalang ta hprawng pru mat wa sai. Ndai ginlam gaw shi a hkum hpe shi nan 4 ning tup dam ari jaw la ai rai wa sai.